31 mwai wa mbee mwaka ũũ wa 2025, kĩko kĩla kyatwĩwe nĩ ovisaa wa ũiiti sivitalĩnĩ ũsu, Dias Juma wa Bwire. Katika safari yetu ya kutafuta haki, vile tumesema ni kwamba hatutasimamia hapo, bali kwamba tunasema kwamba kesi bado iko kotini, na sisi kama FIDA tutaendelea kuhakikisha kwamba hata kama ameaga, lakini ataweza kupata haki. Tulishirikiana na washikadau tofauti, tukishirikiana na hospitali na polisi kuhakikisha kwamba tuliweza kuchukua ule ushahidi wa kwanza ambao uliweza kufanyiwa uchunguzi na ukawasilishwa pale kotini. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twĩ o maũvoonĩ ma kyeva nĩ kana mũtavany'a ũmwe wa ũvoo mũseo sokonĩ wa Ngutani Mwingi West kauntinĩ ya Kitui nĩwĩkĩwe mbĩnĩ ĩtina wa kũkonanw'a na ĩvĩtyo ya kũvukya kamwĩlĩtu ka ũkũũ wa myaka 14 kuma ũtũinĩ wa Katũyũ wodinĩ ĩĩ ya Ngutani. Nĩ maũvoo ala maĩkĩĩthw'a nĩ Kivũ wa Ngutani Simeon Kavive, ũla waumya ũkany'o mũvyũ kwĩ esilĩlw'a ta aa, aiweta silikalĩ ta yĩkwĩthĩwa yĩmosea matambya mavyũ ma kĩ-mĩao. Mosa Ngilina na ĩlivoti. Kavindanĩ kala twatambũka mũsyĩnĩ kwoo nĩtwakũsĩĩa kana kamwĩlĩtu kaana kala kena ũkũũ wa myaka 14 na kala keũsomea sukulunĩ wa mũsingi wa Katũyũ kĩsionĩ kĩĩ ta kethĩĩtwe kateũthi sukulu. Ĩtina wa mũtavany'a ũmwe wa ũvoo mũseo kĩsionĩ kĩĩ kwĩthĩwa na akavukisye na kũkekĩa ĩvu, vala yu ĩvu yĩĩ yĩna myei ĩtatũ. Livoti, yu mwĩĩtu inyia wa kelĩtu kaa ketawa Kamene wa Monica, ika mũsyai ũmwe, na mambĩa meona kana kau kena tavia ya kũtavĩkanga kĩoko, na weethĩa imakwĩliwa ta ke kaito. Ĩla manaendie sivitalĩ, manethĩie i kaito ĩvu ya myei ĩtatũ, na namea mathi volisi maripoti. Manaripotie kesi, na tũkũatĩĩa twakũlya kelĩtu katwĩa ĩvu ya pastor wako ũla wĩtawa Maxwell. Kwĩanana na Kivu wa kĩsio kĩĩ, Simeon Kavive nũkũweta ta kĩko kya ũvĩtũkanu na mĩao, na kĩla ũũmanĩa kwa vanene ũweta mwĩsilĩlwa ũũ ta ũneekĩiwe mbĩnĩ. Ũla wĩtawa Maxwell Mũlinge wa Deliverance Church wa Katũyũ. Na twatũmĩa ũnjanja witũ twamũkũnĩa simũ, twamwĩa oke maeleanwe na kana, na ayetĩkĩla na ayetĩĩa, twamwĩkĩa ngononĩ na twamũtwaa kotinĩ, na sheria yambĩĩa. Kwĩanana na sheria, mũndũ ooka volisi ndaĩle ũmina masaa 24, naitũ namũtwaie kotinĩ. Na suo nũkyanjĩiwe, wĩkiwe katika ka record, nũregistiwe, kesi yake registered. Kwoou kesi yake nĩkũendeea, nũndũ kelĩtu ikaito, ve procedure ĩla ĩatĩĩawa. Mũsyĩ wa kamwĩlĩtu kaa yu nĩwenda haki kwĩ mwana woo. Nĩnakwatie livoti mwĩĩtu wakwa mũsũkũũa nĩ mũito. Kwoou kũkũlya, nĩngũkũlya wĩsethĩa silikalĩ yandetheesya vau. Mũsũkũũa ũsu anaumisye pastor ĩu anaumisye sukulu, amwĩkĩa ĩvu. Na tũnekalaa nake nesa, lakini kuma matukũ au ndiona nĩ vaseo. Kũripota Evelyn wa maũvoo kuma Ngutani Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ twĩkwatĩkana aki nĩ kũkwatĩkana kwa mũsyĩ ũsu. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyĩkĩte mĩtalatala myaĩlu kũĩkĩĩthya ene ianda na makambuni ma kĩmbene nĩmeethĩwa na mawĩthyũlũlũko maseo ma kũtwaĩĩsya viasala. Ũũ waumbũlwa nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kavindanĩ kala wavulana na athũkũmi kana na ũthũkũmi wa kambuni wa Isuzu kũvingũa ũvonge mweũ kĩsionĩ kya Lũkenya kũya Mavoko, vala wenda makambuni meũ kwĩtha maiia mbee kũandĩkwa kwa ene nthĩ ala nĩ ekali ma isio ii. Brian Mwendo na ĩlivoti. Mwandu Wavinya aweta kana kaunti ya Masakũ nĩyĩendee ũkũsĩĩa wongeleku wa makambuni, na kĩĩ nĩ kũatĩanĩa na kwĩtha ũtongoi wake ũendee ũnengana mawĩthyũlũlũko ma kwaĩla kũtwaĩĩsya ũtandĩthya. Isuzu Kenya would like to take this opportunity really to thank you for thinking of coming to invest in Machakos. We say Machakos is the place to invest. And as you can see, when you're coming from Nairobi, there are a lot of industries here. We are having a lot of investors coming to Machakos, and we as county government try our best to give them conducive environment to do business. Vaa Wavinya aiweta ũvonge ũmwe wa kambuni wa Isuzu wĩtha wĩ ũunĩko mũnene kwa ekali ma kaunti ya Masakũ. Aiweta kana akũni ma viasala ala anini mevo ma maoteli katĩ wa angĩ nĩmeĩtha maitetheka kwa vanene. Once you start the distribution of parts here, I hear it is even going to, people from all of East Africa will be coming to get parts from here. When they come to get parts from here, can you imagine our business will flourish, our hotels, there is a lot of impact on what you're doing here. Also, employing local. Ũkũlyo wa Wavinya no makambuni meũ ala mekwambĩĩsya kauntinĩ ya Masakũ kũandĩka ene nthĩ kwa wingĩ kuma isionĩ ii mambĩĩsya kũĩkĩĩthya kana ekali nĩmetha mayĩyũkĩlya kĩũkwati. And would ask you, and now we are being, Waziri, a bit firm on that as a county, any industry coming here, it is very important for them also according to the law to ensure that they employ the local people. We will continue giving a conducive environment to do business. We love investors. And apart from that, you can even expand to other areas. We've got the new city coming up in Machakos. That is another area you'd want to look into. Ndeto sya Ngavana Wavinya syĩkwatwa mbau nĩ minista mũveani wa ũtandĩthya silikalĩnĩ nene Lee Kinyanjui, ũla waweta kana kaunti ya Masakũ ĩ mwanyanĩ mũnene wa kũthanthaa kwa wongeleku wa makambuni, kwĩtha yu maũndũ ma ũkui mavikĩte na kwaĩla mũno ĩtina wa nzĩa nzaũ ya expressway kũseũvw'a. And I think this is a very welcome development. Also of great importance is this highway from Mombasa all the way to Nairobi, and when you get to JKIA, it becomes an expressway. So again, we are seeing huge developments coming on the side of Machakos because connectivity now to the CBD and Westlands is actually very convenient. So we expect to see hotels and factories and all other big investments. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Na ĩndĩ kũvikĩa vau twamba kwosa ũthyũmũo o mũnini, nĩngũsyokethya na maũvoo angĩ meũkonia ũiiti na mathaũ ma CHAN 2024. Tũkathi vaasa. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masakũ nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 4 mwei wa 8 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 5 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel, o wa kelĩ ũsu ĩngĩ matukũ 5 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House kũthengeanĩa na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, wa katatũ matukũ 6 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ, wa kana matukũ 7 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office, wa katano matukũ 8 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 9 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442 255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ndatĩka 24 itilikĩte ĩtina wa saa 7. Kalĩvũ nĩendee na kũmanyĩthya, na ĩndĩ ndasongete na mbee ũtũmani ũmwe. Mũtongoi TV nĩ makũmi nĩ ovaa kĩtangamũa AIDS. Silikalĩ ĩla yĩ vo nĩyemetwe vyũ nĩ wĩa nĩ kũmũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte mamanye kana 2027 nĩmenũkĩte mũsyĩ. Mũsumbĩ William Ruto aanangie nĩ kũlwa kana ũla ũnaĩ mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwe watumie asinda ũsakũani wa 2022. Na ĩndĩ, ũsu nĩ ũmwe katĩ wa maũtũmani ala ũendee na kũtũma. Mũvĩa wa ũiiti kauntinĩ ya Kitui nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana ndawa sya sumu wa nzoka nĩsiĩtwe kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte sivitalĩnĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩĩ, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ala moomwa nĩ nzoka nĩmaiitwa mĩtũkĩ ũndũ vaĩlĩte. Ũu waneenwa nĩ minista wa ũiiti kauntinĩ ĩĩ, Ruth Koki, ũla waasya kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyĩkĩte kĩthito kũkitana na ũwau wa kala-azar ngalĩko sya Mwingĩ, na kana silikalĩ ĩĩ nĩyĩkĩte mĩvango kwongelanga masivitalĩ isionĩ sya ndũanĩ. Onesmus Kyalo nĩ livota witũ wa kaunti ya Kitui. Minista wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Ruth Koki, nĩwaweta kana mũvea wa ũiiti nĩwĩkĩte mũvango wa kũnyaĩĩkya ndawa sya sumu wa nzoka masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Kitui, na mũno isionĩ ila syĩthĩĩtwe syĩkũsĩĩwa syĩko sya ene nthĩ kũmwa nĩ nzoka. Minista nĩwaweta kana ĩtambya ĩĩ nĩ ya kũola syĩko sya ikw'ũ ila ikumana na sumu wa nzoka na kũselewa kwa kũkwatĩkana kwa ũiiti kwa mĩtũkĩ isionĩ ila syĩ vaasa na masivitalĩ ma Kitui. Thĩna ũmwe twĩthĩawa naw'o kauntinĩ yitũ ĩno ta ĩmwe katika semi-arid counties nĩ nzoka. Twĩ nzoka syĩ sumu mũthũku syũmaa andũ, na ve andũ makw'ĩte, na angĩ makethwa mamutha moo nĩmatonya kũaffectiwa. Na kĩndũ kyu gavana witũ nĩwakĩkĩie mũvangonĩ, ti oyu ũtw'ĩkie gavana ĩvinda ĩno, lakini ona ĩla we gavana ĩvinda ya mbee. Na oyu tũũneena, ve sivitalĩ 87 ila tũsakuĩte kĩla kĩsionĩ, kĩla wodinĩ, nĩ kana wĩthĩe sivitalĩ isu nĩsyeekĩwa ndawa ya nzoka. Na message ĩsu twanengane kwa CHPs, ala matembeleaa kĩla family, nĩ kana ene nthĩ methĩe nĩmamanya, wamina kũũmwa nĩ nzoka, nĩ sivitalĩ ĩkũ ũtonya ũsemba na mĩtũkĩ. Ndũthi sivitalĩ ũno ũkewe twĩ na ndawa ĩsu wambĩĩe kũthi. Lakini kĩla mũndũ ethĩe nĩwĩsĩ, ĩthĩa mũndũ wakwa nĩwaũmwa nĩ nzoka kana nĩnoomwa nĩ nzoka, vava nĩvo tũtonya kũsemba na mĩtũkĩ. O na wĩ o vo, nĩwaweta kana mũvĩa wa ũiiti nĩwĩkĩte walany'o wa kũkitana na ũwau wa kala-azar kũya Mwingĩ, vala syĩko kadhaa ilivotĩtwe ĩiweta silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩendee na kwongela masivitalĩ mbeange isionĩ kĩvathũkany'o sya ndũanĩ kũtetheesya kũnengane ũiiti wĩ kĩtumi mbeange. Kĩla kĩngĩ nĩ ũwau wa kala-azar. Ũwau ũsu nĩ ũwau mũno mũno wĩ Mwingĩ Central na Mwingĩ North. Na wu nĩ ũwau twĩthĩte tũkiita andũ maitũ, na twĩ mwamba na mashirika angĩ nĩ kana andũ maitũ methĩe nĩmakwata ũiiti mũseo. Na kĩndũ kĩmwe twĩthĩte tũkĩka nĩ kana wĩthĩe ũwau ũyũ nĩtwaikita naw'o nesa nĩ prevention, ũndũ tũtonya kũsũĩa andũ maitũ makethĩa menakwatwa nĩ ũwau ũyũ. Lakini ona vamwe na ũu, ona ĩla makwatwa, ala makwatwa, nĩtwĩkĩte mũpangilio mũseo twĩshirikiana na mashirika angĩ na even Garissa County, nũndũ wa ũiiti wa andũ maitũ methĩe ĩla mooka sivitalĩ nĩmakwata ũiiti ũla waĩlĩte. Ruth aweta kĩĩ kavindanĩ kala wathokya ndawa sivitalĩnĩ wa Kitui Level 4 sya kĩmanza kya milioni 80 kuma kwĩ KEMSA na ila syĩkũnyaĩĩkya masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o kũtetheesya ene nthĩ kũkwata ũiiti mwaĩlu. Kwa kũthooa ithyĩ tũneetĩtye ndawa sya milioni 125, lakini tũkwatie ndawa sya milioni 80. Na kũu nĩmũkwona twĩnakwata ndawa syonthe ila tũkwendaa, lakini isu ingĩ nĩtũendee kũmanza kũya Meti na kũndũ kũla kũngĩ tũtonya ũkwata, nĩ kana wĩthĩe nĩtwakwata ndawa mbĩanu sya masivitalĩ maitũ. Kwĩ ndawa ila sitaa ũwau wa pressure, sitaa mawau ma sukalĩ, na ndawa isu syĩkwatĩkanaa masivitalĩnĩ monthe. Katika kaunti ikwatĩkanaa katika health centers ila nĩ 54 katika kaunti yitũ, na sivitalĩ ila nene 14. Na kwoou ĩla mũndũ wathi katika dispensary no ewe vaĩ ndawa, ti kwĩthĩa ndawa ĩsu ndĩvo kana ndĩnathooa, lakini ndyaĩlĩte kwĩthĩwa vu kwananĩsya na mĩtalatala ĩla yeekĩiwe ya ũiiti nũndũ waanĩwe kũendeea. Ve ithimo ila mũndũ waanĩwe kũthi maitamba kũkwatĩkana ku. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩ o ũiitinĩ nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Makueni nĩyakwata ndawa syĩna lato wa silingi milioni 21 kuma kwa mũvea wa kũnyaĩĩkya ndawa wa KEMSA, ndawa ila iũnyaĩĩkĩwa masivitalĩ 242 ma silikalĩ ya kaunti ĩno ala me ku Makueni kũthĩnĩkĩa ũnyivu wa ndawa ũla wĩ ũnambĩĩa kwĩvũĩla masivitalĩ ma kaunti ĩsu. Ovisaa mũnene kana CEO mũveanĩ wa ũiiti, Doctor Harvey Mbiti, nĩwamaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana silikalĩ ya kaunti nĩyĩyũmbanĩtye kũĩkĩĩthya kĩla mwene nthĩ nĩwakwata ũiiti ũndũ vaĩlĩte. Sultan Hamud Sub-County Hospital, na twĩ o vaa tũkwete ĩka inspection ya the new maternity block ĩla ĩkwakwa nĩ partnership ya County Government ya Makueni na Safaricom Foundation. Twĩ vaa twa receive ndawa sya KEMSA, na ndawa ithi ithooetwe nĩ silikalĩ wa Mutula Kilonzo Junior, County Government of Makueni, na ndawa ithi ũmũnthĩ ireceiviwe nĩ sivitalĩ sitũ syonthe ila nene, all our 17 hospitals. Na nĩtĩsĩ as we speak, ndawa ithi ikwete ũlikwa masivitalĩnĩ maitũ. In the next 10 or 15 minutes, ndawa isu syaĩle ĩmbwa itũmĩka na ene nthĩ, na nivikie kĩla vandũ. Na masivitalĩ ala matanakwata nĩ masivitalĩ ala manini ta dispensaries, lakini nasyo ndawa isu syĩkĩwa ĩlo malolinĩ ũnĩ, na ndawa isu kũvikĩa Saturday wa thanthatũ nĩsyĩkwĩthwa sivikie masivitalĩ maitũ onthe ala me Makueni ĩno. Thank you very much. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwenda mbunge ya katĩ kũkunĩkĩla mũno ĩseso ya kũandĩkĩthya ivandĩ kwĩ ene nthĩ vaikese umĩla mũvĩtũkano ũtonya kũvĩngĩĩsa ũkũni wa kura. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũya Kathiani, ĩngĩ nĩwakosoa silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa kĩla waweta ta yĩemetwe nĩ kũmanthĩa amũika mawĩa, na silikalĩ yĩendee ĩvitha ĩsesonĩ ya kũnyaĩĩkya ilovia ila ũkũweta ta ite na umĩlo. Nendeni muangalie the new ID. Naambiwa iko na, na nimeambiwa a very top government officer ameniambia tuangalie hiyo iko na serial number mbili. If it is true, kama mbunge mfuatilie, kwa sababu hapo ndio kutakuwa na maneno. Sawa sawa. Tumeona wamesema ati ID ndio itatumika kwa uchaguzi. Ni sawa, sisi hatuna shida na hiyo, lakini pia kama bunge letu mtuangalilie hiyo, kwa sababu inaweza pelekwa, unajua kunaweza kuwa na mambo ingine mahali ingine. Hapa tunapiga tukijua ni sawa sawa, lakini pande ingine huko juu inakuwa vitu ingine. Sincerely, tuko na shida taifa hili letu. Father, tukitoka hapa saa hii, pande hii ya barabara, pande hii ingine ya barabara, utapata watu wameketi huko. Ni kwa sababu gani? Wanasema hawana la kufanya. Kisa na maana ni ile muguka. Kisa na maana hakuna kazi. Na saa hii tumeona mtindo umeletwa na serikali yetu, serikali ile ya huko juu. Na huo mfumo umekuja ni empowerment programs. Na hii empowerment programs, wakati wanakuja Machakos, wanakuja na madeke 12. Zile gari ya kuwangojea ni karibu 50. Mafuta peke yake ni zaidi ya milioni 10. Alafu wanakuja kutoa milioni 6.